ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ BJPꯒꯤ election manifesto hayeng BJPꯒꯤ national president JP Nadana fonglakani election manifesto asi miyamgi suggestion kupna lauraba matungda miyamna thamlakpa apambasingda yumfam oiraga sembani haina election manifesto drafting committee gi chairman su oiriba union minister Dr. R.K. Ranjana fongdokre Democracy ki mami samaka doriba asidagi kansi harabadi handaki mikhal asida isagi mamal yamnaba vote adu Congress ta piba natan atopa upay ama leiti haina hanagi chief minister Okram Ibovina fongdokre Tongan ba constituency tarukta mikhal gamari lenana thoki ba thodok tara taruki matangda AICC ki election observer Zeram Ramesh na luching ba team amana CEO Rajas Agarwal unakre mikhal asi free and fair oina pangtok na ba memorandum pisinkre Absentee voters singi voting right mapung fana pangtokpa yana ba postal ballot paper piba amasung lotion bagi khongsat ama Manipur gi CEO amasung Imphal East District DEO anina Porampata leiba DC office complex tagi ngasi ayuk lamthakre MAMI TV के Manipuri Prime Time News में इंग ताबिरिबा सिंगबु चन माइबम ना खुरुमजरी हौजिक पाउ संदोंना पिजरी तरानीथोय सुबा Manipur State Assembly मिखलगा मरी लेनेना पुथोकदबा BJP की election manifesto hayeng BJP की national president JP Nadana fonglagani hayeng fongadoriba election manifesto asi miyamgi suggestion kupna lauraba matungda miyamna thamlakpa apamba singda yumfam oiba holistic amadi inclusive oiba manifesto ni haina BJP की election manifesto drafting committee की chairman su oiriba union minister Dr. R.K. Ranjana fongdokre Wafamasi BJP की manifesto fongaga mari lenana ngasi ni japa chutekta leiba thambal sanglin da pangtokpa paugi mifam amada Dr. R.K. Ranjana fongdokibani paugi mifam aduda Dr. R.K. Ranjana hai BJP da lengak paina bagi tanja ama miyamna pibi bedagi chahi manga asida singthaningai oiba maongda sakhwa thorangi thabok thoram kaya paikhatpangamle mamang mikhal gi election manifesto da BJP ne state asida one blockade leihaloi haina fongdokiba wafam adu mapung fana pangthopangamki chahi manga asida state asida masak thokpa infrastructure kaya semkat pakamle national highway amadi railway ki thabak thoram sing BJP ki lengak lakpadagi khongjal yangna paikhatpangamki lakliba Mars ta fawda double forward train yorakpa yana leire hana railway line asi Imphal fawa oiramba adu state lengana union railway minister da taknabadagi more fawa yobugi ayaba leire Tamenglong gi Rani Gadinio station da hanba oina goods train yorakre masida natana Agartala amadi Jurivam fauna gadaba Jan Sadapti Express hauna ba thorang tawri marak sida voter ga taina bata leiba lambi sorok sing amadi state highway sing ningtina semgat laga inter district ki connectivity fagana ba kanna honari haina su Dr. R.K. Ranjana makatana fungdoki society apoi society de leiba mi sing se sigi damukta safety nets and deprived section of the people se masi koina kanhai tawraga makmisi care lawraga makoi gi kanana ba lakador election city manifesto da koina hapaga prajana sakti du piraga koi makata na tawni habatu ki pone masigi da mukta akoina ta kam da phamaga pangi di ibana taw tongan ba cross sections of the states populations different walks of the life the labor aduguma miyoising adugi opinion Manipur se karmani saput pa me habse akoina khadbana taw people's ki voice people ki aspiration Armed Forces Special Powers Act afaspa lauthoknaba amadi meitai na scheduled draft list ta channaba ki matangda BJP ki election manifesto da yawbra haina paumi singna hangba wahang amagi paukhum piraduna Dr. R.K. Ranjana hai afaspa gi matang asi manifesto da hapagi wafum dileite adubu ek asi observation ningtina na tawraba matungda suksoi soidana Manipur da gi lauthoki gani meitai scheduled draft ki list ta chanba haibasidi asangwa process amani jahi maga gi matam asida processing loigani thazade adubu processing asi ningtina loiraba matungda scheduled draft ki demand asi soidana move tawgani haina Dr. R.K. Ranjana makataki wouldn't like to mention in the manifesto this compulsorily it will be removed after observation the government of India ordinance is a different thing we cannot add it in the manifesto but that will be in action of our governance it will do it as and when it take it money fill the right times
Brutal Wangli, Makwina security reason, you have talked about Pone, the Chief Minister already agreed. As I may am Canada, Hydras of Queen Salaga, Hydrocanda, I don't pira easily. Let us see this situation and then we'll do it as part of the will of the people. Samasangi, Adurane, Aquina, duration, within 5 years. I don't know, studies and analysis, Adu Torkanda Tokadavan. Iraline at the demand or yate have a go. Say, for example, heritage Saluga, Iraline at the yate, but it needs a long procedure. Adu Yunakanda Torkadavapone. Survey Lakini, anthropological survey of India Lakani, the tribal community, Ministry of Tribal Affairs ki Lakini. Study the Torkanda, yes, Jume Harkanda Parliament put Hokanda past over the Handa Amatoki. It takes a long time. Iraline at the Tripuragi tribe on the ST cell level. Although more than 20-30 years and studied over the right from 1950s anthropological survey of Indiana, Sigi tribes Yauram Dabra, Young Kupesi, Epinasoida, Talaga, at the Kutakta previous Kitan with the Dugi Dimanta with the Kudakitan Wawa. It needs a rigorous the research work and survey work. Adunani. Aduki Potulo Shalagade Coach moved on them. Structures Dita manifesto the Hapuka Kuna Namjava with the Hoge Hagi. Adu never did normal till the Kuna Masai survey curriculum that could press her to the way. BJP Manipur Pradesh Manifesto Committee Madi Aisagi Marketi Manipur Gimiam Pumuda Miami Korao BJP Tukdang Highway Campaign Saru Yabi keeping them of the Tagatpa Funduxe. Campaign Asi Kutanga Manipuri Kendra Kumfudagi Miami Bemo Lobjeki. Numerous events were also organized for different cohorts to increase people's participation. During his visit to Manipur in January 2022, Honorable Union Minister Shri Ashwini Vaishnaw also held an intellectual meeting to discuss the aspiration collection campaign. Honorable Chief Minister Shri N. Biren Singh, BJP National Spokesperson and State Prabhari Shri Sambit Patra, BJP leaders and Karyakatas organized an event at DM College where they sought feedback and suggestions from people. Democracy ki mami samaka dauriba asidagi kansi harabadi handaki mikhal asida isagi mamal yamlaba vote adu Congress tapi banatan atopa upai amata leiti haina hanagi Chief Minister Okram Ivovina phongtokre wafa masingasi Uripok Assembly constituency da Congress ki miref oiriba nunglepa mahanandagi Uripok Pasaspati lekai da leiba yumda pangtokpa post flag hosting ceremony come one day political conference da hanagi Chief Minister Okram Ivovina phongtokibani Uripok Block Congress Committee na senduna pangtokpa tawram aduda o Ivovina hai Congress na toramba thavak sing adu hauzik BJP lengang amaming onthoklaga makhoina tawba saba khaktani miyam da publicity parbenga da amadi false promise tawsin banatan atopa kari thavak Uripok AC asida paikhat khrabagi hauzik ki BJP gi lengang asi nafu hafu da sem ki belengang ni asigo malengang asina miyam gi karamba yaifana ba thavak thoram tawrakani BJP na luching balengang asi hiram khuding makta fail oire handagi mikal asida su amuk hana BJP na luching balengak laklabadi lamdamasi kari fium da leigada gi haivangam de maram aduna miyam na Congress punusi bidun awan ba Manipur ama purak na ba Congress ki miref en mahana davu AC asidagi thagat piraku haina su o Ivovina makataki Manipur se total geographical area se 22,000 square feet ni state da 10% khaktani valley da lairibe se 20,000 square feet am single laibani noi gi di constitutional protection 1960 da Manipur Land Revenue Act se pass tawramna Singi lamdi constitutional protection P lere. Noina piendaba mayamdo only 10% se khak leiba valley state da akoina shida 6 schedule haida di 100% schedule area woi khaka di Manipur si yamna kari woi rakada ge haiba si tambangam de madu tawbigano haidra akoina convince tawra matungda Noina autonomous state council se sidaida noina kari piendaba lay haidra akoina Assam da layba Bodo Territorial Council under 6th schedule masi loina mada piriba administrative power financial power masi loina madugi model du collection tawre
khasi ana jainta da tawriba 6 schedule sanaba district council gi act to su khome khoina sumai tawdna north eastern leiba mayam chi loi khomaga broadsheet apakpam the comparative statement semeba khoina adu sema kanda manipur gi autonomous district council da khoina piriba financial power administrative power sini hena pirameba then makoi convince orga adumai tawdra election ji sang naina chatharak lakpani ACS ki miyamna saru yadana pangthok ki bathoram aduda nunglepa mahanandan hai handa ki mikal asida oripok assembly constituency da congress na tauna mai pakani haiviki thazabalei BJP ki lengak amadi ACS ki MLA su oriba deputy chief minister Y Joy Kumar ki lengak asi marai chaitharakli MLA Y Joy Kumar na election mamangda sakiba community hall club amadi mara paibi sangna chingba mayam ama henjinna hapsit lamba thingna badagi mak asi miyam gi mihut oibada matik chadre haiva khangnarakni hainasu mahanadana makataki लाकद्रीबा इलेक्शन की मतुंगदा करिगुंबा कांग्रेस सरकार सेंबा तारगदी नहारोल सिंह सरकार की थबक खतंग नतबा एंटरप्रेन्योर सिंह मोइबु अको इनोट अम हापगा मोइबु MSME की स्कीम्स कयामा स्किल डेवलपमेंट की अको ट्रेनिंग कयामा पीरगा नहारोल सिंह थबक फंगदबा सिंह से एम्प्लॉयमेंट हाइबदो फंगनगनी हाइबगी थाजबा कयाम सु थमी ओम सुबदा इफार जोर द लेब उरिपोक केंद्र स्मार्ट सिटी नि दिहारगा स्मार्ट सिटी मक्ति ओइदबा चिन दि स्मार्ट सिटी ओहनबा स्वच्छ भारत न हाइना चिंगबा BJP की लीडर सिंह सिना हारगा सिद हिरम नाला कयाम सोए नोंजु था मतमदा नो खितंग ताबगा ख्वांग खु यौदन इसिंग दुम इमुंगदा थुंबगी चांग से अदुम हेंगकनी Thoram aduda AICC ki General Secretary Bhakti Charan Das, MPCC ki President and Loken AICC ki CWC member Gai Khangam amadi Manipur Progressive Secular Alliance MPSA ki luchingba kaya su sarugyaki. Tongan ba constituency tarukta Mikhal Gamari lenena thokiba thodo tara taruk ki matangda AICC ki election observer Zeram Ramesh na luchingba team amana CEO Rajesh Agarwal unakre. CEO Rajesh Agarwal ga ngasi unakiba aduda AICC ki Manipur in charge Bhakti Charan Das, MPCC ki working president Singh MLA Singh amadi MPCC ki makok thongba official Singh su sarugyaki. CEO da memorandum pisin kiba aduga mari lenena AICC ki Manipur ki election observer Zeram Ramesh na hai Mikhal Gamari lenena BJP ne hingsa ki thabak sing pai khalak liba asi Mikhal asida mai chiragani ki bedagini hiram asigi matang da lengang na tumina lesinduna leiba asidagi CEO da Mikhal asi yamna free amasung fair oina pangthok na ba memorandum pisin balakpani haina mahang na makataki. In 6 constituencies in recent days, and we have given a memorandum. We have made 4 specific demands from the Chief Electoral Officer. He has assured that he will look into these demands and ensure that the elections are held peacefully. We are very concerned that the state administration, the police administration, the civilian administration is not doing its best to ensure free, peaceful elections. Memorandum pisin balakpa aduda AICC ki Manipur in charge Bhakti Charan Das amadi MPCC ki working president MLA K Megasandra Mikhal Gamari lenena thokpa hingsa ki matangda nungaitaba phongdoki loinena hingsa ki thodok asida chenaba sing logi matung inna faduna cherak piu hain appeal torakli absentee voter ki kanglupta chanbai sahi marifu ki mathakta leiba hals amasung people with disabilities sing handak pangthokadariba darani thoi suba Manipur Legislative Assembly Mikhal asida mokhogi voting right mapung fana pangthokpa yana bangasi postal ballot paper piba amasung losinbagi khongchet ama Manipur gi CEO amasung Imphal East District DEO anina Porompata leiba DC office complex tagi lamthakre Manipur da ihan hanba oina ngasi Imphal East District nak lokhalak liba khongtang asigi matangda CEO Rajesh Agarwal na hai nupi khaktana semba polling team sing na pangthokadariba thabak sing asi singtha ningai ni ngasi lokhalak liba khongthang asi women empowerment khakinatana handak pangthokadariba Mikhal asida nupi sing na saruk yadana Mikhal asida makhogi voting rights season nagani havigi chawna thazabale khongthang asmak election commission of India na supongning thogatba ama oidibani Manipur da pangthokiba assembly election sing da absentee voters sing makhogi voting right mapung fana season naba ngamdabadagi
ngamnabagidamag paikatpa thorang asi ngasigi asin ahanbani thorang asi ahanba oina changyeng tawbani yumthong khudingda sangduna polling team sing asina pangthokadoriba thabak asi mai pakpa oigani hainasu CEO Rajas Argowalna thazaba thamlakli. Two, I think for Manipur this is a first thing when for absentee voters postal ballots are being provided in any general election. So this is a first experiment. We are doing it for the first time in the state where polling teams will be visiting all the PWD and the 80+ voters who have wanted to have postal ballots. I wish this entire team which is going today, 16 teams which will be visiting every household, very good success, and all the success to Imphal East administration also for taking this initiative. Malem pumbada thengnariba COVID-19 gi laichot asidagi ngakthoknaba achamba section thorang khara ngangna chatpinaba MAMI TV gi maiki de ning singjari madudi yumdagi hek sathokpa ka face mask upiyu mi amaga gi marakta foot taruki arapa thambiyu mai mit khut satoin hamdokpiyu amadi COVID vaccine kapa yaraba sing susoi soidina COVID vaccine kapthoktuna laichot asidagi kannaba myampuna honabinasi. Handak pangthokadoriba Manipur Legislative Assembly Mikhalda Zirivam Assembly Constituency dagi BJP gi miref oiriba and Buddha Sandra gi Mikhalga mari lene ngasi Manipur gi Chief Minister and Biren yauna firal chingkatpa gi thoram ama pangthokre Uchathol da leba Buddha Sandra gi yumda firal chingkatpa loiraba matung Uchathol gi playground da pangthokpa miyam gi mifam amada Chief Minister and Biren hai Zirivam da oza amasung Dr. Singi lefam oina transit accommodation ani sari Congress na chahi kuntra hen lengak paringe matamda ima kaitel sarambasu leite adubo hauzikti BJP na luching balengak asi lakpadagi lamdam asongi miyam gi damag ima kaitel ama sadana khudol tamle juri Imphal lambi asisu double lane oinabagi damag lupa crore chamanga hena kaithokre loina na Zirivam da leiriba juri tipaimuk lambi su athubada semlagani haina Chief Minister and Biren namakataki जो भी रंगों ने लंबी सेम इबा कॉल इबा डबल लेन तौलिबा मयाम अकोई जिरी जो फने हम सेम मनी को मयाम खांग बरखांग दबखांग दे अकोई जिरी बाम द हेलीकॉप्टर सर्विस वजासिंग ट्रांसफर पोस्टिंग की आहांग ने तेरा इरांग तो बुदो मधु की वजासिंग अमनी डॉक्टर सिंह की लाइफम ट्रांजिट एकोमोडेशन अनी ने कोई न सारी से ट्रांजिट एकोमोडेशन वजा निपु adagi doctor nurse laibe aba mafam ani ni ima kaithel hana leiram dekho congress ki sahi kunthra da ima ki kaithel sabiram bro sadeko kanna hayune ta de ni kanna saram da bra ba ho adu hujik sare ko ai laga satra inauguration tawre ko Firal chingkatpagi thoram aduda Rajya Sabha gi member ni Thosana Sauba Leshimba Manipur gi election ko in charge Asok Singh Halamadi BJP Manipur Pradesh ki mokok thongbalu singba singna miyam gi mifam aduda sarugyaki Handak pangthokadoriba Manipur Legislative Assembly Mikhal gi nomination file chanaba yani natraga yaroi habasi atopa candidates singi propaganda na lepkadaba wafam nati haina Lamsang Assembly constituency dagi BJP gi miref oiriba Education Minister S Rajan na phungdokre Wafam asingasi Imphal West District Congress Committee ki President oiramba CH Nimai amasung Lamsang Block Congress Committee ki President oiramba Y Kumarzit amasung makoi ga loinaba miyoi kayana constituency asida BJP gi miref oiriba Rajan da sokatpaga mari lenena pangthokpa thoram amada mahangna phungdokibani constituency asigi manung chanba awang lekin thabi makha lekai de leiba CH Nimai gi yumda pangthokpa thoram aduga mari lenena Minister Rajan na hai handak pangthokadoriba Mikhal asiga mari lenena mahaki nomination file da aran asoi amata yaukide kumja lisangani tareki Mikhal da mahaki apokpagi ming asi matam adugi electoral roll da yaurakpa mahakpu mapas takna yokpiba miyoi adugi mainda nomination file tauki adubu kumja lisangani tareki general election dagi di ECI gi akanba guideline amana mahaki education gi certificate yaukiba apokpagi ming adumak mendaba yadaba dagi mahakpu pokpiba adugi ming nomination file tauba matamda menkhibani masida asoiba karisu leite matam sana Congress party da yauduna constituency asida Congress party mapangal kannaba akanba thodang lokhiba miyoi ani nangasi mapu saukat pirakpa asina hadak pangthokadoriba Mikhal asida atei candidates singdagi vote masing yamna helaga mai paklagani habisi soi the wafam ama oire haina Minister Rajan Makatana phungdoki ai nomination paper ji candidate oibagi accept tawdaba ji moigi propaganda aduna satkedam aro returning officer na accept tawre ai gi tawre
मखोइगिसु तौग्रे अखोइ कैंडिडेट मंगामक लोइनमक भोट लेपा याननी तोइमसुंग इलेक्शन द आइगी फॉर्म द मेलिबा अमसुंग आइहाकी एफिडेविट अखोइना हौजिकती इलेक्शन जी एफिडेविट अमा पीरे एफिडेविट पीरिबा मयामसिंग दो फुलफिल ओइरमद्रबा अमसुंग मदुदा अखोइना डॉक्यूमेंट फर्निश तौरिबदो मदु अखोइ सानरमद्रबा मदु अरगदी अखोइ इलेक्शन ngasi थेंगनरगसु हयेंग इलेक्शन लोरगा केस तौबा कांदा अखोइ इलेक्शन दु कैंडिडेट सोइदना कैंसिल तौहिगनी मा वोट कारसु यारो कांग्रेस की मतमदा लेरंबा मणिपुर की एमपी सिंह थबक तौदबदगी स्टेट असगी इशू क्या मतम चाना खुद थाबा ngamlamdabani haina बीजेपी मणिपुर की प्रेसिडेंट ए सरदाना फोंदोक्रे वाफम असि थांगवैबन असेंबली कंस्टिट्युएंसी बीजेपी की मिरेफ ओइना थोकलिबा जोइटिन वाइखोंग की फिराल चिंखटपगी थौरम अमदा ए सरदाना फोंदोकिबनी वर्क्स मिनिस्टर टीएस विश्वजीत यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट डॉक्टर आर.के. रंजन राज्यसभा की मेंबर निंगथौ सना जावबा लेशेबा अमदी बीजेपी की मकोक थोंगबा लुसिंगबा कया यावना पांगथोकिबा थौरम अदुदा सरदाना हाई सेंटर की बीजेपी की मिनिस्टर कया स्टेट असिदा तोइना लाकपदा कांग्रेस नुंगनांगबा फाउरिबसि करिगिनु कांग्रेस लेंगाक पारिगे मतमदा मणिपुर की डेवलपमेंट अमसुंग इशू कया की मतंगदा नेशनल लीडर्स सिंग उनबा चटपा मतमदा अपॉइंटमेंट फंगदना लाखिबा गाक्तनी बीजेपी की ओइनदी नेशनल लीडर्स सिंग स्टेट सिंग समनादुना ग्रासरूट लेवल दे लेरिबा मियाम की इहुल अमसुंग इशू कया दा कुमथरगा थबक तौरी लोइना सेंटर की मरी लेनबा मिनिस्टर सिंग लाक्तुना मियाम की अपाम पामदा तातोक तासिन तौदुना बीजेपी ना तौगनी हाइना वासाकिबा थबक सिंग पांगथोक्तुना लाकली असिगुमा मियांगा नकना चटमिन्नादुना थबक तौबगी थवोंग असि कांग्रेस के मतमदा अमुता थेंगनाखिद्री रोड कनेक्टिविटी रेलवे अमदी तोंगान तोंगान बा सौखथौरांगी थबक थौरम सिंह एनडीए 1 की मतमदगी पांगथोक्तुना लाखरबनी कांग्रेस ना हौकिबा चही 15 दा सौखथौरांगी थबक कया तौरमी हाइना लाउरिबा सिंह अदु एनडीए 1 की मतमदा यालंबा पॉलिसी गाक्तनी मणिपुर की ओइनदी हौकिबा चही 5 असigi mamangdagi बीजेपी ना तोंगान तोंगान बा सौखथौरांगी थबक थौरम सिंह पांगथोक्तुना लाखरबनी हाइना सरदाना मकाताना फोंदोकी या नेशनल कांग्रेस में दिमाग चमिनबा पॉलिटिकल पार्टी सिंह हाइनिंग इजे मतम अमदा पार्लियामेंट एमपी कारंबदा एमपी लेसे मणिपुर जाकन आमतना खंगदे अदुबो हंदक आईएलपी की मतंगदा इकाई खुनजरिबा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर मदि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की मयाम सिना कांदा मरिक चुंबा पाउदम मा दिल्ली यौहनबा मरिक चुंबा पाउदम दुना मरम ओइरा कांदा की भारतीय जनता पार्टी की एमपी ना पार्लियामेंट की फोर्ड ऑफ मणिपुर प्रजा की रिप्रेजेंट तौरगा गांगबा अदुना मरम ओइरा कांदा नेबा आईएलपी पीलिस मतम अमदे एमपी ले खंगमदे मणिपुर सरकार ले खंगमदे पब्लिक वेलफेयर की स्कीम तमकता तौ कांदा हौजिकती डेवलपमेंट हाइबसे मयाम थोंग खरा साबसिदा नतना ngasi मणिपुर लाइबा चेंजेस से सी एनडीए 1 दगे होरगा ngasi एनडीए 2 की असigi अखोगी गिफ्ट ने हाइबता मणिपुर की अपुनबा सक्तम गाक्तुना थंबा अमदि हियांगलम कंस्टिट्युएंसी बु अवनबा कंस्टिट्युएंसी अमा ओहेनबा हाइबसिना मरु ओइबा एजेंडा ओइदुना मिखल असिदा माइ पाकनबा थेंगनगनी हाइना कंस्टिट्युएंसी असिदा जेडीयू की मिरेफ ओइरिबा हानिगी एमएलए ई डिजमनीना फोंदोक्रे वाफम असी हियांगलमदा लेबा महाकी युमदा पांगतोका फिराल चिंकटपगी थौरम मरी लेना हानिगी एमएलए ई डिजमनीना फोंदोकिबनी थौरम अदुदा डिजमनीना हाई हंदकी मिखल असिदा माइ पाकलबदी ngasi मणिपुर दा हिरम कयादा सोथरिबा सी मेनखटबा होनगनी मरु ओइना लमदम असिदा थबक फंगदना लेरिबा नहा सिंह थबक पीबा हेल्थ अमदी एजुकेशन सेक्टर दा हेनबा मिटिंग संगदना थबक तौगनी मणिपुर दा लेमिनारिबा फुरुप सिंगी मरकता अचेपा मरी अमा सागतुना मणिपुर की अपुनबा सक्तम असि गांगलबा होनगनी जेडीयू दा मिरेफ ओइरिबा सिंह असि मियामना पामनबा मतिक चाबा मियोइना यामबा ओइबना पार्टी असि एमएलए मसिंग यामना काबा पार्टी अमसु सोइदन ओइगनी हाइना महाकना मखताकी ngasi thauram atuda JDU National General Secretary Afakyu Ahmad Khan yauna JDU Manipur State ki luchingba sing amadi hianglam gi masing yamlaba miyamna saruk yaki लाकदौरिबा मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली मिखलदा नेशनल पीपल्स पार्टी एनपीपी की मिरेफ कुन हेनमाई पाक्तुना लेंगाक सेंबदा चाउना सरुक याबा ngamgani हाइना नेशनल पीपल्स पार्टी एनपीपी की नेशनल वाइस प्रेसिडेंट युमनाम जोई कुमारना फोंदोक्रे वाफम असि नाउरिया पाखंग लाकपा एसिदा एनपीपी की मिरेफ ओरिबा एस सुभाष चंद्र की निंगोममदा लेबा युमदा पांगतोकपा एनपीपी द नौना चंगलापा मियोइसिंग ओपगी थोरमदा युमनाम जोई कुमारना फोंदोकिबनी नाउरिया पाखंग लाकपा एसिगी यामलबा मियोइसिंगना सरुक याकिबा थोरम अदुदा एनपीपी की नेशनल वाइस प्रेसिडेंट वाई जोई कुमारना हाई एनपीपी हाइबा नेशनल पार्टी असि वन वॉइस वन नॉर्थ ईस्ट हाइबा पांडमदा लिंखतकिबनी पार्टी असि की वाखलोन फजबदगी मियोय कयाना पार्टी असि नुशिबा हेलकली मरम असना लाकदोरिबा मिखल असिदा एनपीपी की मिरेफ सिंगबु सपोर्ट तोबियो हाइनसु नेशनल पीपल्स पार्टी की नेशनल वाइस प्रेसिडेंट युमनाम जोई कुमारना फोंदोकी
हौजिक्ति हानदि आई निंगसिंगी आइना दिल्ली यूनिवर्सिटी तमिंगै मतंदा कोइना मणिपुर स्टूडेंट एसोसिएशन हाइना दिल्ली हाइना सी सेम कांसेदा तांखुलगी नागागी अखोइदे यामिन सेबदे यावबसु यंग तोकी अदगी कुकी गिवक तोकी अदुबो हाइबदो मतंदा लेरंबा misunderstanding लेबदो ngasiदी लेट्रे ngasiदी better educated or koi where does our interest lie have do koi our interest lies in being together and raising as a single voice I say masi hojikti loina across the border across the tribe across the religion si wakil si loina laina banina and in a way NPP koi party say it is acceptable and attractive to all the youths of the entire Northeast. Sinasoko, we are able to grow up very fast. Thoram aduda saruk yakiba nauria pakhang lakpa ACDA NPP gi miref oiriba S Subhas Chandra Hai oidaba wafam kaya haizin ba thabak oina utuna miyamda kanaba fangan bangam daba kaya si pamdabadagi BJP thatotuna NPP gi ticket da miref oinaba gi fref laukibani miyam mikap thokpiro miyam gi khanba matik chaba miref da vote BBU maram asina nauria pakhang lakpa AC asigi sauka thorangi thabak thoram singbu miyam gi mihut ama oina pangthok pangam daba support tobiu haina su nauria pakhang lakpa ACDA NPP gi miref oiriba S Subhas Chandra na fongdoki फायदगी मबुजेन सेंबा यामना सिंपलिसी ओइबनी पा मा थगत करगा बीजेपी ने मिराई बिबा अदुरदी एनपीपी द वइना एनपीपी ने फरनी एनपीपी की केनो कैंडिडेट सी एमएलए से ओहेल मतुंगदा बीजेपी नमथब ngमगदबा जे बीजेपी माइथी बे पिबे ngमगदो जे नेशन पीपल्स पार्टी नि एना खनबीदना नुंगसीबीदना आया को सपोर्ट तोबिरकबा अकोइ पुनमकि लाइबक फबनी हौकिबा चहिगी डिसेंबर 19 दा हिरोकता थोकिबा मिखलगा मरी लेने नोंमे काबगी थौदोकता लेखिद्रबा रोहिकी मिसिगा मरी लेने पुलिस फादना हौजिक पुलिस कस्टडी दा लेरिबा मियोय तरुक कोर्ट पुथोकतरी हाबिगी पाउ ताबदगी नुपीसिना डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज थौबाल कोर्ट की गेट नमखाइदुना कोर्ट मनुंगदा चंगनबा होटनबदा पुलिस की अकनबा मोंगदा मुगनखरे हेरोकतगी लाकपा नुपीसिंग अदुना खोलाव कया लाउदुना कोर्ट मनुंगदा चंगनबा होटनबदा अथिंगबा पिरकपदगी खोइसावनरबा नुपीसिंग अदुना कोर्ट की गेट तमे मिहाट मियोय सिंग चेराकपियो मिहाट मियोय सिंग थादोकपा यारोय हाइबना चिंगबा पेंदबगी खोलाव कया लाउकी तालक अदुदा लेखिद्रबा रोहित की अपोपी इसाबी वंथरक्तुना डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल थौबालदा पुकतुना लाइकनखी हारी थौदोक अदुगी मतंगदा मोयरांगथेम गंबिनी कौबी नुपी अमना हाई रोहित की मिसी असी था अनि फारबा फावबदा लेंगाना करिगुंबा एक्शन अमता लौखलक्ट्री थौंग असी ममा अमा ओइना अकनबा मौंगदा कंडेम तौई नुमित मंगानीगी मनुंगदा मिहाट असिदा चेनबा सिंगी मथक्ता चार्ज सीट थांगतुना NSA पांड्रगदी अकनबा खोंजंग चंगसिनगनी हाइना महांगना मखताकी आरिबनी मयाय लेका हेरो पातु मयाय लेका जनी थौजम प्रेम चंदबु अतुके मति छाथीना काका बतु खुदे का मतुंदा मसा बुजु अहिंगदे मिनु छिलैतर हातुक नंबजे गसिगा थाना थानी हारा बाबुदा सरकार मकेदि करिगु पेंशन मन लखपिदबा करिगु नियम जुब थबाब तौबिदि बजा एखो याम कंडेम तौजे हेरो की प्रजा मामा चा मन याम वारौ जै अदुना गसि मंगादिसि मनुंदा सासि थांगतनि NSNP दगदि मखन की मिवत मिनै मयाम कोइ तथरकनी ममा ओबी का हेंग तोरा सिरकनी हेंग तोरा सिदोरकनी मसिगी दायित्वदि मसि सरकार पुबिगदबने मसिगी कोइ कोर्ट तौरी वाकत मयाम जा करिगु मखोइ वाकत गछि मंगानि मुदे एक्शन लबिरक्तबा अकोइ ताली दि माजे लखत पिरक्तबा अकोइ मामा चा थौरी याला छिने बजे मसिगी कोइ कोर्ट तौरी हाइजरि जने Let's make drug free Manipur Highway team the Ipak Films Manipur ga Social Welfare Department ga khusam nadran sinkiba Second International Manipuri Short Fiction Film Festival 2022 gi khangalaba film taruki maming asi Film Forum gi Secretary NG Ganesh yamna lauthokre Inkalakliba Naharol Singh Mayai Kaba Chinchak Season Naba Thingnabaki Pandamda Pangtokiba Festival Aduda Short Film Kunipana Saruk Yaduna Changdam Nakiba Duda Kangatlaba Film Taruk Adudi Imag Ivungo Sangbanaba Atia Tawan Michak Angoba Uful Ibok Amadi Lambini Changdam Naba Aduda Evoke Short Film Gi Director Amadi Producer Oiribi Satyabati Ilangbina Ipak Best Popular Film Taki Kangalava Film Lautokpaka Mari Lenen Department of Social Welfare Gi Director Ngangom Utam Nahai Mayai Kaba Nisagi Ipakta Tauraba Inkalakliba Naharol Singh the awareness piba oina amadi Haugalakliba artist Singh Puning Tokata oina YouTube ki khudangda film Changdam Nabasi Sinbani Makok Matang Taraklaba Film Singi Mana Lakliba Tangkun Mathoi International Mother's Day Numita Palace Compound Leba MSF DSK Auditorium Dab Yentokani
ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯃꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯚꯦꯁ ꯐꯤꯜꯝ ꯑꯦꯋꯥꯔꯗꯇ ꯀꯦꯁ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯖ ꯑꯣꯏꯅ 5,555 ꯃꯦꯃꯦꯟꯇꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯔꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯠ, ꯕꯦꯁ ꯐꯤꯜꯝ ꯑꯣꯐ ꯑꯦ ꯗꯦꯕ꯭ꯌꯨ ꯗꯤꯔꯦꯛꯇꯔꯗ 53,638 ꯃꯦꯃꯦꯟꯇꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯔꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯠ, ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯕꯦꯁ ꯁꯣꯔꯠ ꯐꯤꯜꯝꯗ 19,112 ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯔꯠ ꯕꯦꯁ ꯁꯣꯔꯠ ꯐꯤल्मꯗ 19,111 लोइनना बेस्ट डायरेक्टर, बेस्ट स्टोरी, बेस्ट सिनेमाटोग्राफी, बेस्ट एडिटर, बेस्ट एंकर अमदी बेस्ट चाइल्ड एक्टर अवार्ड असी अवार्ड की मनासु थम्मी हाइना डिपार्टमेंट ऑफ सोशल वेलफेयर की डायरेक्टर nganगom उतमना फोंदोखी थीमजी अखोइन अमखक पिजरगसु मागी मफोंदो लोइना खेनै अदुमाना पुरैबा मनुंगी ओइबा सब थीमदो लोइना खेनै मयाइ काबो चिंजा मुथछि हाइरगसु कनागुम्बा खरना मसिना कया मांगजगे कनागुम्बा खरना मसि करमाइना होरई करमाइना संदोरई कनागुम्बा खरना मसि करमाइना थेंगनगदगे सोल्यूशन दोइना खुथारई सुमाइना खुथारकपसि लाइबक फबदगी फिल्म कुलिपान फंगी अदुना डिपार्टमेंट ऑफ फिल्म अमा अनि पुथोकपिगदबदु मलेबा मयाम मतेंग पांगबिबदगी फिल्म कुलिपान पुथोरे फिल्म कुलिपान जे कोइना यूट्यूब ता इपाक फिल्म्स की चैनल दा लोइना थागलगा थमी मसी व्यूअर मयामने येंगली येंगकांदा मसिदा हौरकपा अफबा वखलोलदुना नहाजिंगसिबु असुंबा लंबीदा लंजिंगबिरगा अखोइना खरत ओइरबसु मयाइ काबा चिंजाकी प्रॉब्लम से सॉल्व तब ngамगनी हंदानबा ngамगनी न थाजै मियाम की सेवा तौबदगी हेन चाउब सेवा अमा लेबे नते वाखलोन असिगी मखादा मियाम की अपाम मतुंग इन्ना मिखल थेंगनबा थोरकपनी हाइना थोंजु असेंबली कंस्टिट्युएंसी दा जनता दल यूनाइटेड जेडीयू की मिरेफ ओइबा संगलापम प्रेशोसिट ना फोंदोक्री वाफम असी थोंजु एसिड जनता दल यूनाइटेड की मिरेफ ओइबा संगलापम प्रेशोसिट की खोंगमन जोन 2 दा लेबा मा की युमदा पांगथोकिबा फिराल चंकटपगी थोरमदा महाकना फोंदोखिबनी जनता दल यूनाइटेड की नेशनल जनरल सेक्रेटरी अफाक्यू अहमद खान थंगमैबन एसिड जेडीयू की मिरेफ ओइबा एमएलए खुमुकचम जॉय किशन अमदी पार्टी की तोंगान बलुचिंगबा सिंगना सरुक याकिबा थोरम अदुदा थोंजु एसिड जेडीयू की मिरेफ ओइबा संगलापम प्रेशोसिट ना हाई मियाम की मिहुट हाइबसिडी मियाम की इहुल खंगना चौखट थोरम की थबक थोरम सिंग मपुंग फाना पांगथोकदबनी अदुबो मिहुट ओइबा सिंगना मियाम की थबक तौबगी महूट मसागी लनाई नुंगाइना बहोटनादुना लेबगी चटनाबी अमा लाक्लिबसि यामना लाइबक थीबनी मिखल माय पाक्तुना मियाम की मिहुट ओइबा ngamlabadi lamdam asigi thabak thiriba naha singna lenga ki thabak changbada paisa amata changhalloi maram aduna miyamna lakadoriba mikhal asida janata dal united pu support tobiu haina su sanglakpam presos na makhatana fungdoki election si ai thengasira aigana election no thenga basi arai gudina tobina miyam ki seva haibse sidegi hena sawa seva ai duty ai thabak thoram amathalike aduga nan bole jagasu miyam ki seva tobiai aduga bole puga सरकार की फंगों को हक मयाम से मियाम दी के होलगा हेना असो थबक तो बिया हाईवे की पांडव से अहल ताकि बिरगी अहल मनसी या तो इजरगा आई हंद की लाकत इलेक्शन सिदा आई इशारा या अगर मियाम की सेवा तो कोचर के में ममांगदा मिहुट ओइखिबा सिंगना मियाम की थाजबा कया मांगहंदुना हन्ना येंगलक्तबा असिना ngasi मियाम की कपथोरकपदगी अवनबा अमसुंग अहोंगबा अमा पुरकनबगी वाखलोंदा हंदा पांगथोकदरिबा 32 सुबा मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली मिखल असि थेंगनबनी हाइना यांगलम असेंबली कंस्टिट्युएंसी दा कांग्रेस पार्टी की मिरेफ ओरिबा डॉक्टर हुइड्रोम जितेन फोंदोक्रे वाफम असि हंदा पांगथोकदरिबा मिखल ग मरी लेनेना लांगमैतोंग दा लेबा हुइड्रोम जितेन डॉक्टर हुइड्रोम जितेन की युमदा पांगथोकिबा फिराल चिंकटपगी थोरम अमदा महांगना फोंदोकिबनी थोरम अदुगा मरी लेनेना हुइड्रोम जितेन ना हाई हंदकी मिखल असिदा कक्जिंग डिस्ट्रिक्ट की ओइना कांग्रेस की मिरेफ सिंगना चाउना माई पाकलकनी स्टेट असिगी ओइना सु कांग्रेस पार्टी ना मसिंग यामना माई पाकनी हाइबगी थाजबलै कंस्टिट्युएंसी असिदा एजुकेशन याउना हिरम कयादा मनिंग हंदुना चटले मियामना नुसिबिदुना हंदकी मिखल असिदा महापु माई पाखलबदी ममांगदा वोट काकिबा सिंगना तौरंबा फजदबा थबक थोरम सिंगदा अवनबा अमा पुरकनी लोइनना मियाम गन नगनबा मरी थमदुना मियाम की अपाम पामदा खंगबा म्यूट अमा ओइगनी हाइना सु जितेन मखताकी आई सामुसु पामदना कईगिनो लेपैदी हारगदी ओलैब पोसी ओनबा हारगा ओनदबी पोसी अमुत ओलम ngambra हाबदुदी थोना नंगेन दु पुथोतना आई प्रजा सिंगना सिनरिब कनोसी आई पिजगे हाबसु थन
India के लोन थिंख्रबा लालहोलोफ यूनाइटेड नेशनल लिबरेशन फ्रंट की डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिसिटी के ऑफिशियल फेसबुक पेज को इंडिया के इंटेलिजेंस ने यूएस गवर्नमेंट के खुदांगदा फेसबुक तकनादुना फेसबुक पेज UNLF MPA असि फेसबुक तकी लौथोखिदुना मणिपुर की निंगतम लान असि नमथनबा इंडियन अयोबी थाकता साइबर वार अमा चथरकली हाइना के इट्स पामैना लुचिंगबा लुफ असि की डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिसिटी के मीडिया कोऑर्डिनेटर TH Charairongba media da thadropa cherol amana phongdorakli Charairongba ki cherol asina high UN Charter की Article 2 Clause 4 दा मयेक सिंगना पंदुना लेरिबा लेपाक अमना लेपाक अमबु नमपुदा तिनसिनपा यादे मदु चथरबदी एग्रेशन नि हाइना लौगनी आर्टिकल असिमगना इंडिया दा अचौबा अकीबा अमा पीदुना लाकली वाफम सी मालेम की लेपाक सिंगना पुथोरक्तुना मणिपुर की सेल्फ डिटर्मिनेशन की वाफम हौदोरक्तनबा होटनबदा इंडिया के अयोबी थाकदा वाखल लौसिंग अमदी थौना सिजनदुना लाकली हादी UNLF MPA की पाउजल सिंग मीडिया अमदी सोशल मीडिया की मतेंगना मालेम की मियामना खंगबा हौरकपा असिदा मियाम नंबर पुंग फाना सौगटपा फेसबुक पेज UNLF MPA असि फेब्रुआरी 13 दा इंडिया साइबर अटैक चथरखिबनी हादी पार्टी ने MPA की रेजिंग डे निमित्त पांगथोकिबा अमसुंग MPA की लानमी सिंगना थेंगनरिबा अवा नुंगाई अमदी मालेमदा पेंडेमिक ओरिबा COVID-19 ना सोखलबा लेपाक असिगी निंगतम लानमी सिंगी फोटो अमदी वीडियो सोशल मीडिया की खुतांगदा मियामदा फेब्रुआरी 10 दा योहनकी फोटो अमदी वीडियो की पाउजल असि यामना थुना यांगना लामैकुम लेपाक असिगी यामदबा मियामना येंखिबा अमदी MPA की लानमी सिंगदा सौगलखिबा लोइनना मतेंग पांगलखिबा मयाम अदु उबदा इंडिया लेंगाना यामना थुना पुंग खरगी मनुंगदा फेसबुक दा तकनादन ऑफिशियल पेज असि लौथोखिबनी हादी हौकिबा पुंग कुनमरी असिदा मणिपुर दा मियोय लिसिंग अमा चट्रोग निफु तरेट कोविड टेस्ट तौबदा मियोय साम सुमना मरी नौना COVID-19 पॉजिटिव ओइबगा लोइनना स्टेट असिदा लेना असिना नावगी मसिंग लाख अमा लिसिंग कुंट्रा तरुक चामा कुंट्रा तरुक यौख्रे लेना असिना मरम ओइरगा मियोय अनि लेखिद्रे COVID-19 कमन कंट्रोल रूम दगी फंगबंगा सिन COVID-19 कमन कंट्रोल रूम दगी ngasi numidang wairang pung mga fawda fangba paw amigi matung inna miyoy sama kuntra taruk nava faduna dichas tawkre nava farakpagi apunba masingna lak ama listing kuntra matoi chama pan sumna mari sugre active case na listing ani chama nifu mari leiri leina asina maram oiraga leikitaba mi ki apunba masingna listing ani sumna mari funi pani fagalakpagi chang chada mari fudara taruk dasmik nipan mapani covid leina asira gi ngak thokna balenga no paikhatpa thausil amagi makhada miyoy kaya amasu numit khudigi covid vaccine kathokli COVID vaccine kapthokiba masina ngasi fawbada miyoy lakh kuntarok listing nifu matoi chama panya khani pani haukiba pung kunmari da DTF oxygen cylinder sani kuntra amadi BTF oxygen cylinder sam masubna nipan manipur ki tongan tongan ma analying sang singda phangan bangam khre haina COVID-19 command control room dagi phangpa paw asina makhatari हौकिबा थागी तांग कुंट्रा मातोइदा असम के कसार डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चनबा बलरामपुर दगी ऑयल टैंकर की ड्राइवर ओइबा कैसाम प्रवीण बु मिजोराम की बुचाली हारिबा मफम अदुदा तमथिन हालबा मतुंग हुंदोक लंबा अमदी ऑयल टैंकर अदुगी हैंडमैन ओइना महाका चटमिनखिबा नमराम दिपेन बुना मिजोराम पुलिस ना फादुना मखोगी कस्टडी दा लेरुरबा मतुंग मसा मतंदा सिजक्री हाइना फोंगतोरगलिबा वाफम असि असम गवर्नमेंट की करंबा अरोनबा एजेंडा नो हाइना दि पीपल्स Protection and Preservation Committee Manipur PPCM na hanglagli hiram asigi matangda PPCM ki publicity sub committee ki convener Laikram Jain tana thadarok pacherol amagi matung inna thokriba tawdok adigi matangda NIA natroga CVI da ticket hangadabani tawdok adigi achum aran khangnabagi damak lengak ta taksin minasi lonina kangli cha pomna magnaso achumbagi damak leminasi haina cherol asina makatarakli Lakliba Manipur State Assembly election da Moirang Assembly constituency de National People's Party ki miraf oiriba thongam santi ki mikha gamari lenena ngasi firal chingkapagi thoram ama pangthokre Moirang kiam lekai da leiba thongam santi ki yumda pangthokiba firal chingkapagi thoram adu loiraba matung NPP Moirang block na senduna Moirang chengei lampakta miyam gi mifam amasu pangthoki hauna bi matung inna laishon tison ki thoram ga lenena firal chingkhalaba matung NPP Moirang block na senduna chengei lampak Moirang da kendra ase miyam gi oiba mifam pangthoki thoram aduda khetragaw kendra gi NPP miraf Sheikh Nurul Hassan kumbi kendra gi NPP miraf N Mangi NPP Moirang block ki president PS Maga amadi kendra ase ki tongan mafam dagi lakpa NPP gi luchingba singna thoiba mithunglen oina sarugyaki handak pangthok doriba mikhal asida tongan ba constituency singda NPP gi miraf oiriba sing yauna pangthoki ba thoram aduda santina hai constituency asigi miyamna anauba mangal ama piraklagani maramdi miyam gi chahi manga gi hak asi sel pangal amadi saktina miyabagi mamal lepa yade constituency asigi miyamna mahak pu thasaba pirakpa matamda National People's Party na su Manipur amadi constituency asigi miyam gi thasaba manghaloi NPP na Manipur gi lengak sembada achobo thodang amso lawrakani hana thongam satina makhatana phungdoki
पुनमकना मियाम निंगसिबिबा मियाम की थौजान मियाम दा अइना होनजरपा मियाम लोक सेवा तौजरपसिगी मियें नुसिबिगी मियें थम्बिलगा लाकदब टाइम दिजिबो विधान सभा इलेक्शन तांग कुनिबा न पांथोकदोसिबा मियाम की ममन यामाबा गन पीबा राइटो पीबीरगा अइबो मोरांग केंद्र प्रजा मियाम की सेवा तो फंगनबियो अमदी लाकदब टाइम दिजिबो विधान सभा वोट काबगी दायित्व से मोरांग केंद्र प्रजा पुनमक ओइबिरगा अइनमो वोट कारगा मोरांग केंद्र प्रजा मियाम की सेवा तो तरानीथोई सुबा मणिपुर स्टेट असेंबली मिखलदा काक्सिंग असेंबली कंस्टिट्युएंसी दगी बीजेपी की मिरेफ ओइरिबा वाइसुर चंद्रना क्रिमिनल एंटीसीडेंट लेना लेते हाइजलिबासी मणिपुर अमसुंग कंस्टिट्युएंसी असगी मियामदा नमथाक तौबनी हाइना कंस्टिट्युएंसी असगी एमएलए एम रामेश्वरना फोंदोराकली रामेश्वर की युमदा पांगथोकपा पाउगी मिफम अमदा वाफमसिंग असि फोंदोलोदना महांगना हाई वाइसुर चंद्र की मथकता लेरिबा फोर्जरी केस असि महांगना डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट की चार्ज पुरिंगैदा थोकिबनी मांगना डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट की फम असि पाइरिंगैदा पावर लाना सिजिन्नदुना मिफा मिपुनगी थबक कया चथकी मसिगी चप चाबा प्रमाण हाइबबु सीबीआई ना केस असिदा महाग चेनै हाबकी रिपोर्ट पिबा लेत्रबनी असिगुम्बा पावरबु लाना सिजिन्नबा मिसक अमना चही 13 हेना कंस्टिट्युएंसी असि लुचिंगबा ओइरंबसी ख्वाइदगी लाइबक थीबनी मांगना एमएलए ओइरिंगैदा मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ना सेंफम थादादुना सेमगतकिबा कक्चिंग गार्डन माना सेमजबा ट्रस्ट पानसिंदुना मसागी लनाई इनकम ओहनबा एमडीएस के मखादा सेमगतकिबा लमखाई पुखरीदा खोइचोप मेला तौदुना nga योक्तुना मसागी लनाई प्रॉपर्टी ओंथोकपा टुरेल वांगबदा सारिबा कम्युनिटी हॉल बु माना साबा थबक थोरम खक्तदा माना याबा थबक थोरम खक्तदा सिजिन्नहलिबा असि आइनगी वांगबदनी हाइना एमएलए रामेश्वरना मखाताना फोंदोकी हारुरिबा मी मरी सिगी ना तोरपा हाई कोर्ट तोरपा केस की मतुंग सीबीआई ने इंक्वायरी तौबदा महांगना गवर्नर की ऑर्डर द ओंथोक ओंसिन तौबगी मरा लई हेना फोर्जरी तौयेना लईरबा केसी माक हापमदे लोलेबा अदगी मथकता अमुक मागी लोन लौबगी कार लैबगी मयामसी लोलेबा सी मागी हैबिट ओइरुनी फ्रॉम द टाइम मा ऑफिसर ओइबा मतमदगी होरगा कक्चिंग केंद्र की एमएलए ओइबा मतमसिदा महांग असिगुम्बा मेटेरियल फैक्ट्स मयामसी पब्लिक का लोट लगा मासी लो सी लाना सिनबा अदुगुम्बा अनऑथोराइज्ड ओइबा मी अमने ना असिगुम्बा मीसिना कक्चिंग केंद्र की सही 13 एमएलए ओरम बाइबसे यामना अखोई लाइबक थीबा हाइतारे हौखिबा चही मंगा असिदा बीजेपी ना लुचिंग लेंगाक असना लेबाक ngakpagi mahut एनपीपी बु मतौ करना मपांगल सोंथा हंसिगे अमसुंग नमथसिगे हाइना खलिंगै दे लेबाक की थबक थोरमदी अमता तौरमद्रे हाइना एनपीपी की नेशनल वाइस प्रेसिडेंट सु ओरिबा डिप्यूटी चीफ मिनिस्टर युमनाम जोय कुमार ना फोंदोक्रे वाफम असिंग असि हेरोक असेंबली कंस्टिट्युएंसी दा नेशनल पीपल्स पार्टी एनपीपी की मिरेफ ओरिबा निंथौसम डिटेंगी उखोंगसांग मयाइ लेकाय दे लेबा युमदा हंदक पांगथोकदोरिबा मणिपुर स्टेट असेंबली मिखलगा मरी लेनेना फिराल चिंखटपगी थौरम अमदा वाइजोय कुमार ना फोंदोखिबनी डिटेन बु सोकटपा कंस्टिट्युएंसी अदुगी मियोय अमसुंग एनपीपी हेरोक एसी की मरु ओइबा लुचिंगबा कया यावना पांगथोकिबा थौरम अदुदा वाइजोय कुमार ना हाई बीजेपी ना लुचिंगबा सुंगसिनबा लेंगाक असिना चिंददी गो टू विलेज गो टू हिल्स अमदी स्कूल फगत हंसी मिशन हाइदना पंगलाउत लाउकी अदुगा थबक ओइनदी मसक थोकना मत पाइखटकिदे ngasi स्टेट असगी मियामना बीजेपी की लेंगाक असिना हौकिबा चही मंगादा पांगथोकिबा थबक थोरम सिंह लोइन उनारे मसिदा अवनबा अमता पुरकपा ngamkhide बीजेपी की लेंगाक असिगा हौकिबा कांग्रेस के लेंगाक खेनबा करिसु लेते हौकिबा चही मंगा असिदा मियाम निंग तमना ngang sakpa phangkide डेमोक्रेसी की फजखरबा सक्तम अदु मांगखि बीजेपी अमसुंग कांग्रेस की महाउ खंगलबा स्टेट असगी मियामना एनपीपी दा वोट पीदना मियांगी दमक अनौबा लेंगालोन अमगी महाउ तंगमिना सि हाइना वाइजोय कुमार ना मखताकी प्रजानसु चीनजना तौगा दिल्ली दा पाइबा बीजेपी की गवर्नमेंट अमा मणिपुर थमक तारगदी ओहिम तारगदी मदुना कानगदा मदुना सासोन तौपदा फजना तौगद्रा हाइबदो आइना खनबदा येंगबगी मोम सुलेकी मरम मदुना हौखिबा 2017 की इलेक्शन मतुंगदा कोई एनपीपी की कोई एमएलए मरी का सीना यामना क्रिश्चियन लोकी अकोना कांग्रेस में चले कांग्रेस ने सरकार से मंगनी अदु सतत अकोना बीजेपी रोम ने सपोर्ट तौदेगी बीजेपी की सरकार लैकी बनी अमो नाइटागदे इन शॉर्ट बीजेपी गवर्नमेंट 7 की बनी एनपीपी ने 7 की बनी
Thoram aduda NPP candidate and Ditin Hai NPP na lengak paraba amasung mahak na Mikhal Mai Paklabadi mahiloi sang sing afaba maong da semga sakatuna kana laizadraba angang sing da lem na mahitamhan gani analayang gilamda ahen babiging thamgani Manipur gi naha singi punsi temsing nakraba office by state asidagi lauthok na ba honagani haina Ditin na fongdoki Manipuri State Pulamding Bigadariba, Honorable Deputy CM Nasu, Manipur Armed Forces to send power ek Loktok na. Awon banaw ba sarkar ma Manipur Purakani Haibagi. Lakadori Batarani to Suba Manipur Vidan Sabha Mikhal Asigi Matungda, Janata Dal United Yaudana Lengak Semba Oitokloi, Lengak Semba Zaidiu na Achopa Tangdang Logani Hana Zaidiu ki National General Secretary Afakyu Ahmad Khana Fongdokri. Wafamasi Kangabok Assembly Constituency da Janata Dal United Zaidiu ki Miref Oidiba, Tokjom Jadumadi Mikhal Gamari Lena Pangtokpa Firal Chinkatpagi Thoram Amada, Afakyu Ahmad na Fongdokibani. Firal Chinkatpagi Thoram Loreba Matung Kangabok Part 3 da Leiba, Lamdaivung Ground the Pangtokiba Miamgi Mifam Aduda Afakyu Ahmad Khan na hai JDU as in North East amasung India ki tongan mamafam singda mapangal kankhalak liba party amani North East ki oina party asi Nagaland lengak semba yaukrabani handak pangtokadoriba Manipur State Assembly Mikhal asigi matungda JDU yaudana Manipur da lengak ama semba haivasi oitokloi maram aduna JDU da miyamna vote PBU haina Afakyu Ahmad Khan na fongdoki मैं जानता हूं कि यहाँ किस तरह का मनी पावर और मसल पावर चलाने की कोशिश की जा रही है और मुझे 3 दिन पहले भी यहाँ सूचना मिली थी कि कुछ लोग यहाँ शरारत और षड्यंत्र करने की कोशिश कर रहे हैं। मैं उनको भी इस मंच से चेता देना चाहता हूं कि ये मंच किसी और का मंच नहीं है, ये समझने की भूल मत करना। मैं खंगाबोग से लेकर के दिल्ली तक तुमको दौड़ाने का काम कर सकता हूं। Kangmong Sangit Kala Mandal gi Mapo Kumon Thaurang Mari Lenena Pangtokpa Festival of Khubak Isagi Thoram Ngasi Nambo Kangmong Misnam Lekai de Leiba Mandal Asagi Sanglenda Pangtokri Thoram Aduga Mari Lenena Thoram Mapo Oina Saruk Yakiba Padmasri Warepa Nabana Hai Kunai Ama Masak Takpada Culture na Achoba Thodang Lori Channel Lonchat Mang Kravadi Kunai Ama Manglabani Haivada Haiman Mathokloi Culture Asingak to Tambaki Tangai Fadaba Lady Artist Sing Art Ki Lambida Achoba Thodang Loduna Manipur Malem da Sak Taklibani Ariba Art Form Singbu Yokat Bagaloina na Hawalak Liba Mirolda Hena Kangan Bamatautai Haina Mahang na Makataki Kunai said later on, I could get Karino, I could give Pijana Mangrabada, I could get Henevina Mangrabada, I could give Kaiwagi, Chanavina Mangrabada, I could maintain Kunai when they have said Karina Takadori, Awama Pratala, Takadori Bara, Natakakaramba, Mapangi, Oibakaramba. Thoram adugi manung chana nupa amasung nupi palagi khubak isay fangnabagi thoram amasu pangthoki arabida maro eba pau amu hana pizari BJP ki election manifesto haying BJP ki national president JP Nadana fonglagani election manifesto asi miyam ki suggestion kupna lauraba matungda miyamna thamlakpa apa masingda uniform orga sebani haina election manifesto drafting committee ki chairman su oriba union minister Dr. RK Ranjan na fongdokre Democracy ki mami samaka doriba asidagi kansi hairabadi handaki Mikhal asida isagi mamal yamna vote adu Congress ta piba natana atopa upay ama leiti haina hanagi chief minister Okram Iwovina fongdokre Tongan ba constituency tarukta Mikhal Gamari Lenena Thokiba Thodok Tara Taruki Matangda AICC election observers Deram Ramesan Luchingba team amana CEO Rajas Agarwal unakre Mikhal asi free and fair oina pangthok naba memorandum pisinkre Absentee voters singi voting right mapung fana pangthokpa yanaba postal ballot paper piba amasung lokshinbagi khongsat ama Manipur gi CEO amasung Imphal East District DEO anina Porampata Labor DC Office Complex tagi ngasi ayuk lam thakre MAMI TV ki Manipuri Prime Time News matang asida loizari miyeng tabiriba singbu amuka hana chan maibam na khurumjari